Dulu di sebuah desa yang kumuh ada seekor anak kucing yang sedang memasak. Ia bercita-cita ingin menjadi chef profesional. Ia tiap hari memasak, namun masakannya selalu kurang enak. Anak kucing tersebut pun menemukan buku resep makanan peninggalan orang tuanya. Ia membaca buku resep makanan itu tiap hari tak mengenal lelah. Setelah bertahun-tahun belajar memasak, akhirnya anak kucing tersebut menjadi chef profesional di sebuah restoran ternama dan mempunyai banyak teman di restoran tersebut. Jadi untuk teman-teman semua jangan patah semangat ya, terus gapai cita-cita kalian.